Wahdatil wujud, hinan bak makna nyan dua peue. Tapi geukheun sapeue. Lam tamèh, lam alam, lam ba'u, na ba'u, na Tuhan. Ba'u baharu, Tuhan kadim. Dan dua peue takheun, takheun Tuhan salah, takheun ba'u salah. Nyan peue nyang dong nyan, ba'u, takheun ba'u Tuhan pih na. Ka sapat peugah. Oh, nyan takheun Tuhan, ba'u pih na hinan. Dua macam takheun satu. Atau hana teupri lé dah ba'u dah Tuhan. Maka geukheun hulul dan ittihad. Kan na istilah hulul dan ittihad. Meunyoe na, meutuléh lam kitab. Ureueng nyang neupeugöt di Allah Taala itu hana mungken na göt meunyoe hana Allah. Sehingga kheun, pat mantong tangieng, kuasa mantong takalon, maka di sinan meusapat lam Allah Taala. Aina ma fulan udin, sama dengan fasamma wajhullah. Peue makna pat nyang na benda na Tuhan? Pat na benda na Tuhan, peue makna? Makna pat nyang na Allah Taala, na benda na Allah Taala, benda nyan hana jeuet keudroe. Pakon keu jeuet meunan, hana jeuet na Allah Taala, bèk na zat Tuhan keunan, karena zat Tuhan kadim. Zat benda nyan baharu, meusapat baharu ngon kadim nyoe lagèe meusapat meugerak ngon meuiem di bawah icéng. Kemudian, peue cit nyang hinan, tinggai hinan dikheun taksir nyan. Allah nyang peujeuet, jeuet laén. Allah nyang seumeujeuet. Kemudian, jadi seumeujeuet, jadi, oh, jadi jeuet nyang seumeujeuet, atau dah jadi jeuet, memang itulah seumeujeuet nyang jeuet. Seumeugöt, nyoe pun göt. Kutôh dari nyang not di urau. Nyan seumeugöt. Nyoe nyang ka nyoe buku nyoe. Nyoe pun göt. Nyoe toh. Nyan tameh nyan nyoe toh. Nyoe. Di urau geupèh palèe nyan nyoe toh. Kan buet toh nyan. Jadi, meunyoe meunan, taklok kudrah iradah bak mungken. Nyan Allah peujeuet tameh, Allah nyang peujeuet kadim. Tameh nyang ka jeuet, teumpat taklok kudrah baharu, bèk tameh nyang kadim nyan. Meunyoe meusapat tameh ngon ureueng, sidroe tukang meuseujid na geupeugah meuseujid 20 boh lam tameh, pisok keunan gobnyan cit. Maka nyan dua takheun, maka idéh meusapat Tuhan ngon alam. Bèk wahdatil wujud. Karena hana bisa wahdatil wujud adalah, wahdatil wujud adalah menyatu pada satu. Tetapi satu nyang ada. Ha, nyan laén bab. Nyang teori satu nyang ada. Bukan ada dua pada satu. Beda? Beda. Dua pada satu dan satu nyang ada beda. Aceh kan beda. Ureueng pungo ngon pungo ulôn lah, teman. Hana. Beda-beda. Ureueng pungo. Pungo ulôn. Kan tu. Bukan nyang buat nyan, dia punya ureueng pungo, dia pungo ulôn laén. Pungo ulôn dak pungo that. Pungo ulôn ilham. Punya ureueng pungo je. Nyoe meunan. Beda-beda. Nyoe meunan cit. Beda pikir ureueng pungo, pungo ureueng saban. Nah, bukan cit, bukan. Nah, nyang kata lom. Nah, nyang kata lom, bahasa Aceh. Nyang tapeugah pungo ureueng ngon ureueng pungo kan beda. Nyang tapeugah pungo bui ngon bui pungo. Nyang dia ada pungo. Bui pungo, pungo bui nyang dia. Pungo nyang dia, pungo bui nyang dia. Karena akan terjadi bahkan dalam penyakit nyan tu, dia aman kan. Macam dia menunggu yang kena kenal rumah, dia aman tu. Beginilah bahasa kira-kira. Alam nyoe adalah tempat jih makhluk nyang ka taklok kudrah iradah Allah Taala. Lalu asar nyang dipeugah lé Allah, asar kon muasir. Asar kon muasir. Pakon jih geukheun na Tuhan. Musém ujeuen, singoh beungoh takalon na gadôh barang di rumoh, nyang teuteumé cit ban oto. Dan tiada dijak ureueng. Ureueng jak bak moto. Na ijak moto inan. Hana cit dan orang kan. Hana mungken na jih meunyoe kon Allah nyang tukang peuna. Kheun teuk tinggai asal, kheun teuk pat nyang tangieng meurumpok Allah. Tangieng keunan na Tuhan, peue na, barô hana ureueng nyang na, na Tuhan tukang peuna. Datangieng meurumpok Allah, dum nan tari meunyoe kon cara meurumpok hase. Datangieng binoe rayeuk donya meunyoe hana cara meurumpok hai lam tameh hana. Tateumé teuk na Allah datangieng ureueng gampông. Kon teudong Tuhan dapat ngon langét. Belakang.